Слушай, İstanbul'da normal пункт собования? Да, Истанбул, мочу, прилетел. Take a look at my girlfriend. She's the only one I got. Not much of a girlfriend. I never seem to get a lot. It's been some time since we last spoke, and this is gonna sound like a bad joke, but mama, Все, dur, bağırma. я боюсь, но иду прямо за мечту и провожать не стоит. С выводами погоди, не нуждаюсь в жалости, путает порой то деньги, то любовь.